Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Lagi dan lagi bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan berselawat kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah-kisah tentang Rasulullah SAW bagaimana menyambung silaturahmi dan memutuskannya. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah Rasulullah SAW dengan Abu Talib dikeluarkan oleh Al-Bazar dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, katanya, kaum Quraisy pernah mengalami satu keadaan yang payah sehingga mereka memakan tulang-tulang yang telah busuk. Tidak ada seorang pun dari kalangan orang-orang Quraisy yang lebih senang keadaannya daripada Rasulullah SAW dan Abbas bin Abdul Muttalib. Rasulullah SAW berkata kepada Abbas, wahai bapak saudaraku, sesungguhnya saudaramu Abu Talib, sebagaimana yang kau ketahui, mempunyai ahli keluarga yang banyak. Orang Quraisy sedang mengalami musibah yang berat seperti yang engkau lihat. Marilah kita pergi kepadanya, biar kita membawa beberapa orang dari ahli keluarganya itu. Kemudian keduanya pergi menemui Abu Talib lalu berkata, ya Abu Talib, sesungguhnya engkau telah melihat keadaan kaummu dan engkau mengetahui bahawa engkau adalah seorang lelaki yang dihormati oleh mereka. Kami datang untuk membawa serta beberapa ahli keluargamu. Abu Talib berkata, tinggalkanlah akil bersamaku dan lakukanlah yang kalian sukai. Rasulullah SAW pun mengambil Ali dan Abbas mengambil Ja'far. Keduanya dipelihara oleh Rasulullah SAW dan Abbas hingga keduanya mendapat kesenangan. Sulaim bin Daud pernah berkata, Ja'far terus tinggal bersama Abbas hingga ia berangkat untuk hijrah ke Abasah. Kisah Rasulullah SAW dengan Juwairiyah dan Fatimah dikeluarkan oleh Al-Bazar dari Jabir radhiyallahu anhu bahawa Juwairiyah radhiyallahu anha berkata kepada Rasulullah SAW, sesungguhnya aku ingin memerdekakan hamba ini. Rasulullah SAW bersabda, berikanlah ia kepada ayah saudaramu kerana ia tinggal di kampung bersama-sama dengan Arab Badui, agar ia menjaganya. Dengan begitu akan mendatangkan ganjaran yang besar untuk kamu. Dikeluarkan oleh Al-Hakim dalam kitab Tarik dan Ibnu Najjar dari Abu Sa'id radhiyallahu anhu, katanya, ketika ayat ini diwahyukan, Bismillahirrahmanirrahim, wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa banas sabili wa la tubadzir tabzira, dan berikanlah kepada keluarga-keluarga yang dekat akan haknya, kepada orang miskin dan orang yang dalam perjalanan, dan janganlah kamu menghambur-hamburkan hartamu secara boros. Quran Surah Al-Isra ayat 26. Rasulullah SAW bersabda, ya Fatimah, kebun Fadak menjadi milikmu sejak hari ini. Komentar Rasulullah SAW tentang orang yang mengadukan keburukan muamalah orang yang mempunyai silaturahmi dengannya. Dikeluarkan oleh Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa seorang lelaki berkata, ya Rasulullah, sesungguhnya aku mempunyai kerabat. Aku menghubungkan silaturahmi dengan mereka, tetapi mereka memutuskannya. Aku berbuat baik kepada mereka, tetapi mereka berbuat jahat kepadaku. Aku bersikap ramah kepada mereka, tetapi mereka berbuat kurang ajar kepadaku. Rasulullah SAW bersabda, jika begitu keadaannya, sebenarnya kamu sedang memasukkan pasir yang panas ke dalam mulut mereka. Allah senantiasa melindungimu selagi kamu bersikap demikian. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dalam Al-Adab dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu seperti ini juga. Dalam riwayat Ahmad dari Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu, katanya, seorang lelaki datang menemui Rasulullah SAW dan berkata, ya Rasulullah, aku mempunyai saudara. Aku menghubungkan silaturahmi kepadanya, tetapi mereka memutuskannya. Aku memaafkan mereka, tetapi mereka menzalimiku. Aku berlaku baik kepada mereka, tetapi mereka menyakitiku. Apakah aku harus membalas mereka? Rasulullah SAW bersabda, jika kamu melakukan itu atau balas dendam, kamu akan sama dengan mereka.
tetapi kami hendaknya terus melakukan kebaikan kepada mereka dan menghubungkan silaturahmi dengan mereka. Karena sesungguhnya malaikat itu diperintahkan Allah agar senantiasa bersama kamu untuk memeliharamu selagi kamu dalam keadaan demikian. Dilanjutkan, kisah Abu Hurairah radhiyallahu anhu bersama orang yang memutuskan silaturahmi. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dalam Al-Adab dari Abu Ayyub Sulaiman, seorang hamba milik Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, katanya, Abu Hurairah datang menemui kami pada hari Kamis petang atau malam Jumat. Ia berkata, siapa saja di antara kalian yang telah memutuskan silaturahmi, hendaknya meninggalkan aku. Tetapi tidak ada seorang pun yang bangun sehingga ia mengulangi kata-kata itu 3 kali. Maka seorang lelaki muda datang kepada bibinya yang telah memutuskan silaturahmi dengannya sejak 2 tahun yang lampau. Ia masuk menemui wanita itu dan wanita itu berkata, wahai keponakanku, apakah yang menyebabkan kamu datang kemari? Pemuda itu berkata, aku telah mendengar Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata demikian. Maka wanita itu pun berkata, kembalilah kamu menemuinya dan tanyakan kepadanya mengapa ia berkata demikian. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya amalan-amalan anak Adam akan dihadapkan di hadapan Allah Tabaraka Ta'ala pada setiap petang hari Kamis malam Jumat. Maka Allah tidak menerima amalan orang yang memutuskan silaturahmi. Dilanjutkan, kisah Ibnu Mas'ud meminta orang yang memutuskan silaturahmi supaya pergi apabila ia akan berdoa. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Al-Aqmas, katanya, Ibnu Mas'ud duduk dalam satu halakah. Setelah solat subuh, ia berkata, aku bersaksi dengan Allah atas orang yang memutuskan silaturahmi agar ia pergi meninggalkan kami kerana kami ingin berdoa kepada Rabb kami. Sesungguhnya pintu-pintu langit tertutup bagi orang yang memutuskan silaturahmi. Alhamdulillah, itulah kisah tentang Rasulullah SAW memerintahkan menyambung silaturahmi dan meninggalkan perkara memutuskan silaturahmi. Semoga apa-apa yang kita dengar kita dapat mengamalkan dan menyampaikan kepada saudara kita yang lain. Kita tutup dengan doa, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.